Cuaca na golap ndang manyuruthon masyarakat manyaksihon tampilan ni angka model muda na berbakat di bundaran Taman Kota Tarutung. Taman Kota Tarutung na iresmihon Bupati Nikson Nababan piga hari na lewat manarik perhatian ni masyarakat mangida pertunjukan ni angka model mamangke gaun kreasi na marmotif ulos Batak sian desainer-desainer Tapanuli Utara na mangalibathon komunitas fashion desainer Taput na kerjasama dohot Dekranasda binaan Santika Simamora. Bupati Taput Nikson Nababan dohot Ketua Dekranasda Taput Santika Simamora ro do manyaksihon na Tarung Fashion Week. Mangida angka model muda na martalenta, Nikson Nababan mandokkon selalu mandukung. Untuk membantu semua desainer. Oh, tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita dong. Ya. Izin Bapak, ada. Harus kompak. Ya, semua harus kompak. Jangan sikut-sikutan. Ya. Ketua Dekranasda Taput Santika Simamora na manginisiasi acara mandokkon kegiatan on patuduhon bukti molo Tapanuli Utara adong potensi desainer dohot model na luar biasa. Pandapotna sian acara on hasil kerajinan UMKM dohot pengrajin daerah Tapanuli Utara gabe boi annon mendunia jala maningkathon perekonomian ni masyarakat. Firda Matondang, salah sada desainer muda na berbakat, mangajak naposo asa kreatif. Ibana mararop desainer lokal i Tapanuli Utara boi tamba berkembang jala maju di bagasan mangalestarihon budaya, khususna kain ulos Batak, asa boi sada busana na bagak dohot trendi jala boi markolaborasi dohot model. Sih, Tapanuli Utara ini sangat meningkat sekali, terutama dalam mendukung ulos semakin maju lagi. Dan pemerintah Tapanuli Utara ini ikut peran serta dalam memajukan